Rong Aje Aklam mate non kevangji ningkan 2025 pen abangke ladak Rong Aje Aklam kapedoponji aphansi nelitum chingvai chingsai ponsi sai angdeng pu sitame pini pen nelitum pangcheng ponlo. Lapen labangso Rong Aje Aklam mate jutang apharman aphan adak sai keklem kapechunji aphan nelitum along kaike pu sitame nangcherap nangchetudun abangphu bangphi atum kaita nangajatdun thip, lasi pini lethot pu sitame nelitum Hamren Zonal Committee pen det lapu kali. Nelitum along lapen nelitum aphan nangkarjapdun thip kaike pu sitame Karbi Artist Forum atum pu sitame pini alanglitum meiphu pen kongchunbang alanglitum patirpi ponsi alangtum a-committee an pu sitame pini pen ladak vangsi nelitum along nangcherap nangchetudunlo. Lapen lason asai angdeng tin along lapen la chunchetik labangso nangkangtondunde pinji aphan lapen kaprek kaprek a-committee atum pu sitame alanglitum nelitum aphan birta do kaike pu sitame nang khobor nangkuridunver. Lasi pini le nangkeledun-elang pu sitame nelitum la cheri 100 dak Hamren Zonal Committee aphan longle kethik pido. Labangso longle kapangthai asai angdeng chunchetik abangke a-committee tin pu sitame dak Hamren along kedo abangphu bangphi atum an abangke nelitum along nangcherap kaike pu sitame do lapen non kevangji anta nangcherapdun bomji. Lapen nelitum along kethe keding, ya, MLA sir lapen EM sir lapen MAC sir atum pu sitame nelitum aphan kaike ta ning nangpathedun plong apotsi nelitum pu sitame pini sai angdeng pangchenglo. Dengjirso Aklam kevangji apor ahut pu sitame Rong Aje kevangji Rong Aje an abangke nelitum adak pen ne methang alongle along pensi doponpo pusi nelitum chingvai chingsai ponsi nelitum pini pen sai angdeng dengpon pangchenglo. Lasi kadokave kethe keding arat atum an sitame nelitum along nangcherap nangchetudunji aphansi nelitum choningrilo. Lapen pini sitame penang an nangkacherap nangchetudun nelitum chetheklonglo. Lapen nelitum keklem pachun unvekji pu abangsi nelitum ningthelo. Lasi nelitum non kevangji abangke labangso alongle kepachun limji aphan abangsi nelitum bor-i ponpo lapente labangso Dengjirso Aklam along nelitum Karbi Culture Research Center lason abangsi nelitum amen irponsi ladak nelitum biponpo lapen kadokave itum Karbi akhei a-culture kedo-an ason amung an sitame ladak kepalong-etji aphan abangsi nelitum bor-i ponpo pu abangsi nelitum kachingvai do, lapen si nelitum kabor-i sitame pangchenglo, lapen pachun unvekji abangsi ningthe, lapen kepachun unvekji aphan kadokave kethe keding arat atum aphan an sitame neli ahin pen choningri pon-iklo. Kardom.